Suruah pulang kumai. Kamai angku. Oi, oi, oi. Oi, kamai angku lah. Oh, angku mai. Tungga lo ya. Lah siap ko. Ciek. Duo. Tigo. Ha, lah sadai elok ko mah. Lah bisa untuak mambali bareh agak-agak sakilo. Nan ma lah ka dikali lai ko. Ko alah. Tu alah lo. Paneh yo agak ngek sudah. Kalau barangah agak sabanta, kalua lo ko doh. Bia full tanago tu beko liak. Ka kama awak lai ko, eh. Karajo indak lo do doh, ha. Mancubolah marasiahan palak tu dulunyo. Eh, gangik, eh. Dak tantu urang latiah ka doh. Ko si Apuak nampak ko urang ah. Manga lah bakalumun dalam palak sinan ko. Nyo tasabuik paneh ka susah ko mah. Pasang lah langkah saketek lu. Nak buluih den beko. Ayuang! Manga lah beko, ambiak dabiak ko. Oh, dabiak baa lo buek caro ko. Yo, model urang basanam tu je nampak den. Yo, jo Puak tasabuik paneh ka susah ndak? Ah, tu baa. Alah kuaik kena ko kuduang tu. Ah, lumayan lah. Oi, ladiang, ladiang. Baa ladiang? Jauah saketek. Ha. Alah, kita makan ado ndak? Ang arah-arah ladiang ado? Alun kini tu lai. Tu bilo ye? Dari tangah hari. Tibo katiko lai. Doh, doh. Bantu ang mambagah, den. Nado doh, Puak. Nado, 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 eh. Nado doh, nado doh. Kudu yang tanyo aku, kudu den nah. Ado bagahnyo, bagahnyo. Milang lu lah. Mambana den. Milang lu. Kudu den nah, milang. Mambana den. Mambana den, pokok. Apo, Puak? Buek dalam kibang buliah lagi ang buek. Ang parah den. Latiah lah ang jojok den, tahu den latiah lah ang doh. Eh, yo nak jariah den, ditotoh den, dek sapuak yo tadi. Lah tibo bulan yo sini ko, meha je bawaan yo tadi, nak dapek parah ni setiap lah doh. Nak sato lo den mande ko doh. Yo bana lagi imbun palak ko bantuak ko mah. Entarang namonyo ko. Bisa dipaladang lagi kan. Ah, mode ko imbun e ah. Palak tingga je mode. Ayo, iyo. Ko pinang agak baganjak bantuak ko urang. Ko sabaliak tarang ah, ko rimbo. Ai, satau den ko ah, pinang ko dipalak den ko urang. Ayah Uwai den mananam, ayah Uwai den. Lah basak je, lah pindah je kamari. Lah barasiah lah bangka lai tu. Walaupun si Apuak tu nah punyo, nak ka takuik ka den tu doh. Tadi den maleh malayan je nyo tu. Ari dek tangah ari takuik lo den tasapo dek kana. Dakek jaraknyo, namuah daripado iyo ampek ko doh. Den paga ubeknyo ko. Den carilah buluah naiak lo. Oh iyo, takana lo den paja yang tadi tu, mungkin tu arah yo. Nyo mbok ladiang. Lindak palak den lo tu ka dianjak sapadan den. Amuah jo den caliak lu nyo. Marah lagi tadi. Ma nyo lah talang tu nan ka den ambiak, eh. Ha, ko liak ado mah, ha. Ngabah je lalu, ah. Ko sadang elok panjang nampak ko mah. Ambiak lu. Lah. Bakarajo jo den jadi kasudahan eh. So dipaga dek ko ah. Kipas mati ko. Nukua lu nyo. Ayuh. Sadang elok bana urang ah. Ambiak. Ambiak tali ni. Tali ndak lo tabaok doh. Pisang ajo lalu ah. Malah paja tadi sane. Indak palak den lo sane tu di gambah sapadan tu. Ah, cubolah sanenyo palak den sapadan den, den dianjak-anjak ah di gambah eh. Mangasai ko ah, ni kampo kapalo itu. Malah nyo sane. Lalu wih lah sane ko eh. Wah, iyo gak baluang saketek ah. Tapi alah tu doh, mantaro nak ah doh. Tu bantuak inyo, bantuak tu muah. Ndak salah parasak den tu doh. Mangai tu. Apo yang dikabek kini tu? Oh, ko lah agak lain bantuak e ko. Lah ka manyanjak sapadan den bantuak e ko. Oh, ko sah sapadan den janjak e ko mah. Ndak bisa den biang ko doh. Akan iyo tu ah. Tu bana palak den bana dianjak nye. Ah, ko luih ah, lah masuak pisang licik ko ah. Ko den sasak namuah ko nyo. Salah lai ko doh. Hoi! Karajo ramai ko. Karajo baa lo ko? Pinang, pinang, batua bagai kabek. Ko bagiah dah ko, kepala dah ko, Yong. Ko pucuak dicinto ulang tibo nampak den ko mah. Ko pinang, pinang den ko. Ayah Huwai den nanam, Ayah Huwai den. Ayah Huwai angku sia, pisang ni baganjak tu ah. Kuah. Angku nan nanam salah lah. Nampak kuah, ha. Hoi, angku nan nanam salah. Ha, ko bateh kuah. Ndak ado. Mau kato bari kasa ndak ado, ndak buliah. Angok den kalang siko, ko pusako. Ndak ado cito. Ndak pusako angku doh. Yo, lah. Ndak ado doh. Tolong buka pangaran ko lah. Ndak ado doh. Alun kini ko buka lai doh lah. Ba? Alun ko buka kini? Yo. Jaleh ko. Pinang, pinang den. Oi, ko sia nanam ko? Aden nanam. Dah. Oh, luih ni baco doh, eh. Ndak ado doh. Satau den ko. Ko ciek. Ko ciek. Aja mangaluak. Pinang den. Jan mangaluak lah. Mangaluak, mangaluak. Ado apo kapalo angku? Ayah Ubai den mananam kayu. Nah, ado cito, ko pisang cito ya. Dari luar jalur ko. Angku nan mananam salah lah. Mangapa ko paga? Ado doh. Ado doh, banyak macam angku ko. Surang pulang kumai. Kamai angku. Oi, oi, oi. Oi, kamai angku lah. Oh, angku mai. Ah, mai. Awak ko. Aden caliak lah. Den kecek ka mamak pusako angku. Bantuak nak tahu den bateh sapadan bantuak eh. Kecek lah. Bantuak nak tantu den bateh pusako palak ko bantuak eh. Baa ndak pulo. Kecek lah. Aden patang ketek bakicuah eh mode tu. Kicuah barang. Lah jalai mamak pusako tu lah. Pikul kini. Ndak ado. Nak tantu eh doh. Ndak ado doh. Kalau ku kaduan, kaduan, kaduan. Ade. Kaduan kitu ah. Ade. Hoi, tungguan siko deh. Ade. Tungguan siko. Capek imbau eh. Ade. Imbau. Aden lo dipatakuik eh. Ah, mamak pusako aden lo ka diimbau eh tu. Sajalai ko pinang ko ah. Lamo ah. Ko ciek lah ya. Aku pisang ko ah. Lah kalua jadi jalur ko. Diagiah eh ko ah. Pengalan ko ah. Aden caliak lah. Sah den laporan. Ha, ko mamak nampak ah. Caliak lah mungkin. Nama lah lubang pisang nan dibuek sapuak ko? Iko banyak nyo. Yo bana dak dipantau paja ko, ina tele bana nyo. Ha. Ndak aden ka takuik eh doh. Mantang-mantang badan eh gadang. Ha, Nyiak. Ah, Diang. Ayo ka Inyiak nan tujuan ko mah, ha? Ah, kaba tu. Ko, ha. Kamanakan Inyiak, nan manggapuak ka badan tu, ha. Tu. Mambuek rusuah kini tu. Ah, tu. Yo, Inyiak manyalesaian muahnyo tu. Caliak lengken. Apo tu dibuek, eh? Sapadan, sapadan diasak, eh. Sapadan nan ma diasak, eh? Yo, kamai lah Inyiak tu, kamai. Ah, tu butuang aja dari kapan tu, Nyai? Yo, ndak ado, gai, ndak ado, doh. Tatungkuik dah, Nyai. Iyo tu mah, tabawok mamak dek kamai dia. Ha, konyo ah. Namo bek coro tu ah. Hoi, Puak. Hoi. Padang. Kamai ya lo. Padang. Kua. Kok mangawi biasangan jo mamak ko namo ko? Tapi ko nan bakandak tadi ndak? Ma tantu patai pusako dek ko? Eh, ai ka Puak. Ai, indak, Mak. Kua, tantang patai sapadan ko, dijanjak ai tu, ai boh. Caliak lah mak tu ah, dijanjak ai. Baa tu ka kabek ka jo pangalan. Wang kaduo ka danang, wang manjanjak. Yo, caliak kalua. Ah, caliak mak kalua. Caliak kalua, ha. Batua ndak ko? Ha. Ko posisi ah. Tangka daripada tu den tabang je lah pinang ko kaduo eh. Batabang-tabang baa lo caro ko Nyiak. Jaleh ko sako uwai dan mananam ah. Ah, nan pokok le muah salasai. Lai. Ah, kalau muah, ah, kini awak tu. Deh. Ah, duduak siko lu, ah. Deh. Wang Puak lah tahu bana den, nan pinang itu yo punyo si Bujang ko mah. Ha, tu lah dek Nyiak. Awak lah nan garetak e tu. Tantu nah badan e gadang nyo, badan awak ketek. Gaham-gaham ajo awak tadi tu. Jadi kalau disabuik, Diang, nan pokok ilmu nan salasai. Lai. Lai. Jadi sabana urang nan dek pusako ko, Diang, batangka ulah dek pusako ko, bansaik wak dek e, Diang. Badoso wak dek. Lilak baa urang mati di kapian tanah nanti. Malum muah wak. Muah wak tu lah. Ayo aja batangka ka wateh sapadan. Damai lah, eh. Ah, tangka pusako ko. Ndak itu rupo wak. Apo nan mambuek coro ka den tadi ndak? Iyo, tu urang ba kini dek muah damai. Perang gaham dan jak tadi. Ni tarang kecek mamak ko urang ko, mamak pusako urang ko. Ha. Pusako ko bansaik wak, urang ka parai, ka parai. Jadi damai je lah lai. Lah. Kan ditahu namo itu. Ai, bana. Ha. Yo. Ah, kini dek muah salasai baduo. Deh. Ha, wang yuang. Deh. Ha, bamaaf lah baduo lai. Deh. Yuang. Ha. Yo, maaf den Yuang, kalau salah. Yo. Masalah palak tadi. Yo, samo-samo awak tu ah. Lah, ilah, Yuang. Lah.